Lugupeetud proua juhataja, lugupeetud arupärijad, head Riigikogu liikmed. Kõigepealt tahaks teile kõigile soovida nii-öelda head uut aastat ja palju jõudu, sitkust ja kainet meelt uueks parlamendi hooajaks, kuid nüüd arupärimise jõuda. Oma korralisel 3. septembri istungil Eesti Panga nõukogu arutas seda arupärimist ja ühines üksmeelselt seisukohaga, et kuna Eesti Panga nõukogu volitused ja ülesanded on teie ehk seadusandja poolt väga täpselt määratletud, samuti nagu ka Eesti Panga presidendi ja juhatuse ülesanded, siis ei hakka Panga nõukogu kohe kindlasti mitte neid kahte asja kõigile juhatustele vaatamata segama. Sest kui seda segada, siis me tegelikult alandaksime või seaksime kahtluse alla panga juhtkonna ja eriti panga presidendi autoriteedi ja tegevusvõimalused. Ja seda ei tahaks ma kohe mitte kuidagi teha.